Tes, satu. Pramana keling. Ratu, ngiring lanturang tur maning. Indik sané mawasta daging dadi punika. Sapunapi kawéntenan Ida Brahmana Keling? Sameton Gusti. Yukti. Wénten lian Ida Brahmana Keling, wantah semeton Ida Dalem Waturéga. Olih panjak. Déwa Ratu Agung, dauh riin Ida Brahmana Keling, riantukan nénten uning indik semetonan Ida Dalem Waturéga. Nika mawinan katundung antuk panjak, panjak Ida makasami. Né mangké. Nika tiang mawinan ring sajeroning mantuk reka dauh riin sakadi asapunika, ngiring sané mangkin mangda prasida yukti indik mataki-taki. Iya, Wali. Ida Brahmana Keling sané mangkin aturin mangda prasida wiakti ngénter ring sajeroning mapidabdab sané mawasta wali yadnya punika, Ratu. Janten kerta jagat Ratu. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida, Jagaté kerta raharja, paraspara, selunglung, sabayantaka, asapunika pangaptin Ida. Ida Dalem suksma pisan. Risampuné ngaksi sakadi asapunika, Ida Dalem Watu Renggong suksma majeng ring Ida Brahmana Keling. Miadah panjang. Putus iri. Raris Ida Dalem Watu Renggong madué pikayunan jagi ngutus banyak-banyak Ida. Napi tetujon, tetuek Ida wantah sakadi asapunika. Brahmana Keling. Sané pangapti kaping ajeng Ida Dalem Watu Renggong ngutus banyaké mangda prasida nangkilin Ida Brahmana Keling.